Biag ti tao. Ket ita, isagutmi kadakayo ti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti tao. Nakapimpintaska, Alice. Adda itaka manen. Bulaennak manen a kunak. Saan man. Pudno ti bagbagak. Nakapimpintaska. Makaay-ayo a kitkitaen ti rupam. Agnobiota la ngaruden. Ngem kasta pay laeng ti ibagbagam. Wen a, tapno kasla agar-aremek latta kenka. Alice, my love. Ay, anian? Ammom, dayta ti naka-in-love-ak kenka. Nakalalailo-ka la unay. Ken nakasingsingpetka. Saanak siguro a makasarak iti kas kenka, Jojo. Uray siak, Alice. Diakto metten makasarak iti babai a kas kenka. Ay-ayatenka. Ay-ayatenka met, Jojo. Agasem dayta, Jojo. Madlaw a naragsakka, a. Siguro, nagkuyogkayo manen diay nobiam ania. Wen, Mang Roel. Nagpasiarkami idi kalman. Ay, agasem dayta. Very sweet ka met idiay nobiam ania, Jojo. Gagangayna, a, Mang Roel. Ngem ammom, madlaw man a nasingpet ni Alice. Ay, talaga, a, Mang Roel. Awan makunak kenkuana. Kadagiti amin a nagbalin a nobiak, isun ti kasingpetan. Ken siempre, kapintasan para kaniak. Ay, wen a. Adu ngarud ti mangibagbaga a kasla kano artista diay nobiam. Wen ngarud. Kasta met la ti bagbagada kaniak. Agasem dayta, ngay. Talaga a nagasatka kenkuana. Ta malaksid a napintas, nasingpet pay. Uy, baro dayta kuintas ken aritosmo, a? Sika talaga, Tess. Ti la madmadlawmo. Maikawak ngamin, ta sigud met nga awan SM-mo iti alahas. Ngem ita, makadlawakon. Ay, narigat met a no diak isuot ti regalo ti ay-ayatek. Os? Talaga? Rinigaluannaka manen ni Jojo? Wen, friend. Ay! Talaga met ni Jojo, a. Manmano ti lalaki a kas kenkuana, Alice. Very loving kenka. Saan a panagpalastog. Ngem, wen, dayta ti pakaragsakak unay, ta nakatumpongak iti nobio a kas kenkuana. Kanayonnakan sa pay nga ipasiar? Wen a, basta awan trabahomi, siak ti pangibukbukanna iti orasna. Ay, imbag man! Saan a kas iti nobiok? Makapaawan ganas. Alla, apay met? Aginnaddayokami la ngaruden, ta naidestino ti adayo a lugar ti trabahona. Manmano pay nga ag-text. Once a week la siguro nga ag-text daydiay. Ania? Wen, ken maminsan la iti makabulan nga agawid ditoy lugartayo, a. Awan pay SM-na nga ag-internet. Isu a maliplipatakon ti rupana. Ania? Nalabeska met. Saan man, pudno ti bagbagak, Alice. Isu nga apalanka, ta kas ken ni Jojo ti nagbalin a nobio. Addakan iti husto nga edad, Jojo. Mabalinmon ti mangasawa. Mama. Apay, awan pay planoyo nga agsimpa ken ni Alice? Saanmi pay a napagsaritaan ti maipapan iti dayta a banag, Mama. Ngem ketdi, talaga a planokon nga ikallaysa ti nobiak. Wen a, ditanto met laeng ti turongenyo. Isu nga isapsapayo ketdin, agkasarkayon. Nagpintas metten daytoy a lugar. Nagmayat ti riknak a makalang-ab iti presko nga angin. Wen, Alice. Mabiit laeng, ha? Oh. Ha? Dennis. Will you marry me? Singsing? Will you marry me? Sinorpresanak a. Wen, Jojo, makikallaysaak kenka. Umuna a rabii dayta. Ngem apay a kasla nalidayka? Jojo, sorry no ita la nga ibagak ti kinapudno. Kinapudno nga ania? Saanakon a nasin-aw a balasang. Ha? Sorry. Ammok nga agbaliw ti riknam gapu iti imbagak. Narabaw a rason dayta tapno ibagam a nagbaliw ti riknak. Ha? Ay-ayatenka. Ket uray ania pay ti naglabasam, dinto agbaliw ti bara ti pammategko. Ay-ayatenka, Alice. Ay, agyamanak. Ket no aniaman ti kayatmo a damagen wenno maammoan maipapan iti naglabasak, nakasaganaak a mangsungbat, Jojo. Ag-overtime ka, Alice? Saan. Ur-urayek ti asawak. Ag-early dinner kami iti ruar. Ay, wow! Agasem man, friend. Uray agasawakayon, ngem very sweet kayo latta, ah. Wen a, dayta met ti pagyamyamanak. Ta uray agasawakamin ken ni Jojo, kasla agar-arem latta kaniak. Ay! Koma, makatumpongakto met iti kas iti asawam. Sana all! Ha? Ngem siak, awankami idiay nobiok. Sininaakon. Ania? Wen, idi imbagak nga agsinakamin, dinak pay inay-ayo. Wen a, kunana ket a dagusen. Isu a daydiay, nag-break kami. Awan kadi pay, Alice, iha? Awan pay, Mama. Kalkalpasko la a nagbinulan. Ne, dua a tawenen nga agdendennakayo ken ni Jojo. Mapay ngay a dikay met la makabukelen iti anak? Wen ngarud, Mama. Apay no agpakitakayo iti doktor? Saan a kayat ni Jojo, Mama. Ngamin, siak ti atapenna nga adda diperensiana. Ha? Ne, nabartek manen a simmangpet ni Jojo. Ala, sabtem, iha. Wen, Mama. Jojo, umaykan ta. Batannak. Ha? Diak kasapulan ti panangasikasom kaniak. Lupas! Jojo! Oh, apay? Dimo maaklon a maysaka a lupas? Saanak a lupas! Lupaska! Lupas! Saanak a lupas, kunak la ngaruden! Awan pammaneknekmo tapno ibagam ti kasta kaniak! Basta lupaska, Alice! Sika ti lupas! Saan ket a siak! Jojo, agawidtan. Parbangonen. Saanak nga agawid. Ania? Ay, pagawidam ngarud. Mangiruarak iti babai. Ania? Ngem sigurado nga ur-urayennakan ni Alice. Bay-amon daydiay a babai. Ta dinak met la maipayan iti anak. Ha? Awan serbi ti kinapintas ken kinasingpet ti asawa no dinaka met maipayan iti anak. Jojo, nakalutoakon. Mangrabiitayon. Dakayo lattan ti mangan. Rummuarak. Ni, papanam? Adda atendaranmi a party. Kaduak dagiti katrabahoak. Rinabii a rummuarka, Jojo. Ken no sumangpetka, parbangonen. No maipayannak koma iti anak, awan panggapuak nga agaramid iti kastoy. Ania ngarud ti maaramidak no talaga nga awan pay? Saanta a mapukawan iti namnama, a. Agurayta latta. 2 a tawen nga agdendennata. Ngem dita met la maaddaanan iti anak. Ania ngarud ti kayatmo a mapasamak? Palubosannak. Ta agsapulak iti babai a makaipaay iti anak kaniak. Ania? Pangngaasim, ta dinak lapdan, Alice. Agkinnaawatanta koma. Jojo, narigat ti agdardarasudos. Agpanunotka a naimbag. Nagsaritaanmi iti asawak daytoy. Ket immannugot ti asawam? Saan a nagtagtagari. Ngem awan ti maaramidanna. Masiguradom ngarud nga isu ti adda diperensiana? Wen, Mang Rohel. Masiguradok. Marikriknak. Isu ti lubas. Rummuarak. Oh, papanam? Agsarakkami iti bagbagak kenka a babai a makaipaay iti anak kaniak. Saanak nga umannugot iti pampanunotem nga aramiden, Jojo. Anak laeng ti kasapulak iti daydiay a babai. Awanen ti sabali pay. Basta saanak nga umannugot, Jojo. Ket tapno saannak a pabpabasolen a siak ti adda diperensiana, agpakitata iti doktor. Saanen a masapul. Ta sika ti ayan ti problema. Awan pammaneknekmo tapno ibagam ti kasta kaniak, Jojo. Sika ti adda diperensiana. Apay, adda ngarud pammaneknekmo nga awan ti diperensiam? Adda! Ania ti kayatmo a sawen, Alice? Oh. Aniat sangsangitam? Bigbigat nga agsangsangitka. Immawag ni Nanang. Nadisgrasia kano ti kabsatko ken ti asawana. Ania? Ket, kasano? Agawidka idiay lugaryo? Wen, Jojo. Sige. Ngem diak makasurot. Ta ni, diak makalangan iti trabahok. Apay a dimo kinuyog diay asawam, iho? Adda trabahok, Mama. Mabalinmo met agpakada, ta maawatandaka met siguro. Saanen, Mama. Ay, iho, no aniaman ti saanyo a pagkinkinnaawatan iti asawam, urnosenyo koma. Diyon urayen a dumakkel, ta amangan no dayta ti pakadadaelan ti relasionyo. Madaddadael ngaruden, Mama. Ha? Anak gayam ti kapatgan iti agassawa, Mama. No awan anak, saan a naragsak. Nasaysayaat siguro no agpakitakayo iti doktor tapno ammoyo ti aramidenyo, iho. Awan diperensiak, Mama. Ni Alice ti ayan ti problema. Isu ti adda diperensiana. Ania? Kasano a masiguradom dayta? Ket dikay pay met nagpakita iti doktor. Marikriknak, Mama. Doktor ti mangibaga no asino kadakayo. Diak kayat agpakita iti doktor, Mama. Ha? Sino dayta ubing a kaduam, Alice? Junia, anak. Ag-bless-ka ken ni tatam a Jojo. Agmanoak, Tata. Bendisionannaka ti Dios, naneng. Ala, sumrekkayo. Asino daytoy nga ubing, Alice? Anakko ni Junia iti kinabalasang, Jojo. Impaamponko iti pimmusayen a kabsatko. Ania? 4 ti tawenna idi impaamponko kenkuana. Ta nagtrabahoak iti adayo a lugar. Agingga nga imbilangdan kas pudpudno nga anakda. Ket ita ta awanen ti kabsatko a mangpadakkel kenkuana, inkuyogkon ditoy. Alice. Ket ladingitek no inlimedko dayta kenka. Ngem adda latta kenka no guraennak ket sinaannak, awan maaramidak. Diak mabalin nga ipilit ti bagik kenka. Kayatko la paneknekan a saanak a lupes. Nga awan diperensiak. Ta adda ket ngarud anakko. Alice. Ket adda ken kano naupaykan kaniak gapu iti naammoam. Nakasaganaak. Ta ania ngay, nagilimedak met ngarud kenka. Ngem, agkiddawak latta iti pammakawan. Gapu iti saanko a panangibaga iti napalabasko kenka. Pasensiakan, Jojo. Ket sapay la koma ta mapakawannak. Ket no maawatannak, pagyamanak. Ngem no saan, awan maaramidak. Nanang, apay nga agluluakayo a mangkitkita kaniak? Makonsensiaak la ngamin, anakko. Gapu iti panangipaamponko kenka idi. Nanang. Pakawanennak koma. Sorry, wen, no impaamponka iti daydi kabsatko, anakko. Uray a ta nasingpet met daydi Mami ken Daddy. Isuna laeng ta natayda metten. Dika agdanag. Addaak ditoy. Agdennata manen, anakko. Ket saanka a baybay-an. Ipatpategka unay, anak. Ipatpategka met, Nanang. Intimplaankayo iti gatasyo, Tata? Nagpatimplaak aya iti gatas? Ket saan met. Ha? Inumem dayta. Tapno saan a masayang. Wen, Tata. Inton maminsan, dika basta agtimpla lattan no diak imbaga. Wen? Wen, Tata. Siak ti nangbilin kenkuana nga itimplaannaka iti gatas, Jojo. Imbagak aya nga itimplaandak, Alice? Junia, anak. Sige. Inumem dayta, wen? Wen, Nanang. Addaka metten, iho. Naggapuam. Ala, sumrekkan. Naggapuak iti doktor, Mama. Ket? Apay, a siak pay, Mama. Apay. Ha? Aniat kayatmo a sawen, anak? Ania ti impa-check up-mo iti doktor? Agawidkamin iti lugarmi, Jojo. Ta ammok a saan a welcome kenka ti anakko. Ha? Ket ulitek ti agkiddaw iti pammakawan gapu iti panagilimedko kenka. Junia, anak, agpakadakan ken ni tatam a Jojo. Agpakadakamin, Tata. Ket thank you kadakayo. Awan ti rumbeng a pagyamanam kaniak, balasangko. Ngamin, awan kinaimbag nga impakitak kenka. Ha? Sorry no nagbalinak a suplado kenka, Junia. Alice, pangngaasim. Dimo ipanaw ti anakmo. Ta nakasaganaak a mangibilang kenkuana kas pudpudno nga anakko. Ha? Pakawanennak no imbagbagak a sika ti lupes. Awan rupak nga iparangko kenka gapu iti nakaro a bain. Ngamin, siak ti saan a makaipaay kenka iti anak. Ania? Tallo a doktor ti nagpakitaak ket agpapada ti imbagada. Pakawanennak koma, Alice. Ket ulitek, Nakasaganaak a mangibilang kas pudpudno nga anak iti anakmo. Ha? Oh, agyamanak, Jojo. Pakaragsakak dayta nga imbagam. Jonia, balasangko. Awagannak metten iti tatang. Wen? Ta siak itan ti tatangmo. Wen? Wen, Tatang. Ipatpategkayo nga agina. Alice, Jonia. Dika agisawang iti patapos, ta amangan no lamutemto ti bukodmo a sao. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami.